Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut ippassaq ivertinneqarpoq. Angajoqqaanik nukittorsaanikkut ilaqutariit nukittuut pilersinneqarsinnaasut taanna isumaqarpoq. Taamaaliornikkummi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerat annikillisinneqarsinnaasoq naalakkersuisunngortup qularutiginngilaa. Ikorfartorlugit, siunnersorlugit, taavalu aamma kaammattorlugit. Meeqqat atuarfiini atuartut atuanngiffeqartarnerisa kulturitsinnut tulluarsarnerunissaat pillugu Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap siunnersuuteqarnera ilaatigut aamma sammissavarput, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqataasut Naleraq sinerissap qanittuani qaneralinnut akitsuutip peerneqarnissaa anguneqanngippat aningaasanut inatsisissaq akuerseqataaffiginiarnagu Inatsisartuni ilaasortap Jens Napaattuup septembarip qiteqqunnerani oqaatigaa. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuut ullumi siullermeerlugu oqaluuserineqarnerani qaneralinnut akitsuutip peerneqarnissaa piumasaqaatigivillugu uppinnermik kinguneqartussanngorlugu miloriutaanngitsoq Jens Napaattuup erseqqissaatigaa. Sinerissap qanittuani aalisartut qaleralinniartut pisaasa 4 procentii suli akitsuuteqassasut uani aappaagumut aningaasanut inatsisissami ilaatinneqarpoq. Tamanna nunatta karsianut ukiuni sisamani ukiumut 16 millioner koruuninik iluanaarutaassasoq missingersorneqarpoq. Taannali akitsuut peerneqarnissaa Naleqqamit kissaatigineqarpoq. Qaleralinnut akitsuut tusaamasaalersoq pillugu uagut anguniagaqarnerput ukiorpassuanngorparput. Siulittaasarput Hans Enoksen eqqunneqarnialermat sakkortuumik akerlioreernikuuvoq. Aalisartut kaasarfiinut aalliinnartoqarnissaa peqataaffigerusunnagu inissiffigereernikuuaa, taamaammat peerneqarnissaa uagut sulissutigiuartarparput. Naalakkersuisooqatigiinni qaleralinnut akitsuutip isumaqatigiissutigineqannginnera naalakkersuisooqatigiinnermut sunniuteqarnavianngitsoq Jens Napaattuup erseqqissaatigaa. Pinngitsaaliissumik taaniarneqarsinnaanngilaq. Kisianni piumasaqaatigaarput tulleriiaartumik naalakkersuisooqataanitsinni naalakkersuisuni ikorfartueqataanitsinni aamma angusaqarsinnaasariaqarpugut. Pingaarnersiuinitsinni qaleralinni akitsuutaa taanna uagut siullertut taavarput. Aamma naapissinnaasariaqarpugut. Naak qaleralinnut akitsuutip peerneqarnissaa piumasaqaatigigaluarlugu peerneqanngippat Naalakkersuisut uppisitaaneranik kinguneqarnavianngilaq. Maannakkut 4 procentimiittoq 16-17 millioner naleqarsinnaasoq peerneqarnissaa tikkuupparput piumasaqalutigu. Mianersortumik piumasaqassanersugut imaluunniit ersarissumik oqariartuutigissaneripput nalilersuilluariarluta isummerpugut piumasaqaatitut inissiffiginiartigu. Qallunaat oqartarneratigut ultimatum tassa piumasaqaatigivillugu uppinnermik kinguneqartussanngorlugu miloriutaanngilaq, kisianni ataqqineqarluta tulleriiaarinnermi aana piumasarput akuerineqartariaqartumik oqariartuutaavoq. Aappaagunut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktobarip 26-ani Inatsisartuni aappassaaneqarneqassaaq. Sinerissap qanittuani umiatsiaararsorlutik qaleralinniartut namminneq pigisaminnik niuerutigisinnaasaminnillu pisassaateqartalissasut aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup siunnersuutigaa. Sinerissap qanittuani aalisartut kattuffiit marluk, tassa SKAPK aamma KNAPK, siunnersuummut isumaat assigiinngillat. SKAPK pisassat niuerutaasinnaanatik attartorneqarsinnaanissaat angorusuppaa. KNAPK-lli attartorneqarsinnaanatik niuerutaasinnaatsikkusullugit. Sinerissap qanittuani umiatsiaaqqamik qaleralinniat paggallutik pisassiissutit ataatsimut ullumikkut aalisarpaat. Tassa qaammammut pisassat aalajangersimasut nungunnissaasa tungaanut aalisartarlugit. Tamannali aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup allanngortikkusullugu siunnersuutigaa. Ullumikkutummi paggalluni qaleralinniartoqassappat ukiut tallimat qaangiuppata inuussutissarsiutigineqarsinnaajunnaassasoq ataatsimiititaliarsuup inerniliuppaa. Taamaattumik aalisartut namminneq niuerutigisinnaasaminnik pisassaateqalernissaat angorusuppaa. Og vi foreslår så, flertal for. Niuerutigineqarsinnaanissaat amerlanerussuteqarluta siunnersuutigivarput. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiatali ataatsimiititaliarsuarmut ilaasortaasup siunnersuut ikinnerussuteqarlutik oqaaseqarfigalugu isumaqatiginngilaat. Niuerutaasinnaanngitsunillu pisassiisoqartalernissaa angorusullugu. Pisassiissut niuerutaasinnaanngitsut. Kisianni aalisartut akornanni attartorneqarsinnaasut. Aammalu aalisarnermut pisortaqarfimminngaanniit aqunneqartut. Siunnersuutitut tunniunnikuuvagut. SQAPK-p niuerutigineqarsinnaasunik qaleralittassiisoqaraluarpat sinerissap qanittuani aalisartut ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata ikittuaranngorsinnaanerat ernummatigigamiuk attartorneqarsinnaasunik pisassiisoqartalernissaa kissaatigaa. Aalisartut ataasiakkaarlugit pisassinneqassappata umiatsiaaqqat kinguaariit ingerlanerani, kinguaariit ikittuaqqat ataaseq marluk pingasulluunniit immaqa ingerlanerinnaani pisassiissutit ullumikkut qaleralinniarsinnaanermut akuersissutit 1120-aapput, sineriak tamaat. Taava kinguaariit ikittuaqqat ingerlanerani ukunani oqariarniatit kilisaassuartut immaqa amerlatiginnalersinnaaneralluunniit ernumanartorujussuuvoq ilaa. Qaleralittassiissutilli attartorneqarsinnaanatik niuerutaasinnaassasut Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat isumaqarpoq. Taamaaliornikkut aalisartoq tunitsivinnut aningaasaliisunulluunniit attuumassuteqarani kiffaanngissuseqarlunilu aalisarsinnaanngussasoq KNAPK isumaqarpoq. Taakkua nammineq pigisara ingammigit aningaaserivinni immaqaluunniit allatut taarsigassarsinermik qularnaveeqqutigisinnaavai. Maannakkullu umiatsiartaarniartarnermi aningaasaateqaraluartilluunniit amigaatigisartagaat tassa tuaangami ilaatigut qularnaveeqqutit. Pisasseeriaaseq qanoq ikkumaarnersoq Inatsisartut aalisarnermut inatsimmik suliaqalerunik aalajangissavaat. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik naapertorlugu aalisarnermut inatsisissaq Inatsisartut aappaagu ukiakkut ataatsimiinneranni siusinnerpaamik saqqummiunneqassaaq. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat arfinillit paasineqarput. Taamaattoq inuit arfineq-marluk peqqissisimasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Taamaalilluni nunarput tamakkerlugu coronavirusimik tunillatseqqasut katillugit 130-usut nittartakkami takuneqarsinnaavoq. Taamaalilluni kommunini tallimaasuni kommunit marluk kisimik covid-19-imik tunillaassuuffiupput. Qeqqata Kommuniani tallimat coronavirusertut nalunaarsorneqarsimapput. Kommuneqarfik Sermersuumi 125 suli coronaviruserlutik. Ippassaq ulloq septembarip ulluisa 27-at tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi takornariartitsinermut ullorititaat. Tamannalu aallaavigalugu Naalagaaffiit Peqatigiit World Tourism Organizationip nunarsuarmi takornariartitsinermik ingerlatsivinni nutaaliullaqqinnerpaanik allattuiffiliorsimavoq. Visit Greenlandilu tassani ilanngunneqarsimavoq. Tassanilu allattorsimaffimmi ingerlatsiviit ilanngunneqartut tassaapput nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik tuniluuttoqarnerani angalanerni isumannaatsunik akisussaassuseqartumillu ingerlanneqartunik isumaginnissimasut. Tamannalu Visit Greenlandimi pisortap Hjörtur Smárasonip nuannaarutigaa. Angusaq tassaavoq Visit Greenlandimi sulisut suliaannut kusanartunut nersorinninnerit ilaat, aamma takutitsivoq iluatsitsineq suliffeqarfiup angissusaanut tunngajuaannanngitsoq, kisianni qanoq ilioriaatsimut tunnganerusoq Visit Greenlandimi pisortaq oqarpoq. Kalaallit arsaattartut kattuffianni siulersuisut ileqquusumik novembarip arfernanni ataatsimeersuassapput. Maannamut siulittaasuusoq Finn Meinel siulersuisunit ingerlaqqissanani aalajangersimavoq, imalu tunngavilersuivoq. Kattuffimmut suugaluartumulluunniit peqqinnartuusorivara sivisuallaamik inissisimasoqartannginnissaa. Timersornerup siulersorneqarnerani ukiorpaaluit suleqataareerlunga tunuarnissamut piffissanngorsorivara, Finn Meinel KNR-imut oqarpoq. Partii Naleqqameersoq Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Suliassaq uummateqarfigineqarpaa. Angajoqqaanik nukittorsaanikkut ilaqutariit nukittuut pilersinneqarsinnaasut aamma isumaqarpoq. Taamaaliornikkummi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerat annikillisinneqarsinnaasoq naalakkersuisunngortup qularutiginngilaa. tamarmik piukkatai ilanngullugit taaneqartassammata tassalu uani Paneeraq Berthelsenip pineqarpoq. Tassa Paneeraq Olsen 62-inik ukiulik meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorpoq. Taanna tuppalliutigisorujussuuara nuannaarlunga, nuannaarlunga tiguara aammalu ingerlaannaq akuersillunga uummateqarfigigakku taanna meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfik. Paneeraq Olsen 2004-miit 19-imut Qeqqata Kommuniani kommunaldirektøriuvoq. Inatsisartunut upernaaq aprilip arfernganni qinersisoqarmat Paneeraq Olsen Naleraq tunuliaqutaralugu 99-inik taaguuneqarami sinniisussanngorpoq. Pele Brobergilu Naalakkersuisunut ilaasortanngormat Inatsisartuni ilaasortanngorluni. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorami angajoqqaanik nukittorsaanissani suliniutissamini sallersaatinniarpaa. Ikorfartorlugit, siunnersorlugit, taavalu aamma kaammattorlugit, taakkua taamaaliunngikkutta meeqqaminnik perorsaanerminnik sanngiiffeqarpata ukiualunnguit qaangiuppata immaqa angerlarsimaffiup taanna inissinnissaa tikinneqartussaassaaq. Upernaaq Naalakkersuisut siulliit ivertinneqarmata Eqaluk Høegh Inuit Ataqatigiinneersoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngoraluarpoq. Uippakajaarnermillu eqqugaagami naalakkersuisuuffimmini suut anguniassanerlugit suli avammut saqqummiinnagit naalakkersuisuuffimminiit tunuartariaqalersimavoq. Paneeraq Olsenilli anguniagassani qularutiginnginnerarpai. Angajoqqaat taakkua uanga qitiutissavakka. Soorunami qitiutissavakka sulininni ikorfartornissaat. Tassuunakkut oqareernittut ila nukittut ilaqutariit pilersissagatsigit. Suliassatut. Taakku saniatigut meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut qinngasaarisoqartarneratalu iliuuseqarfigineqarnissaat Paneeraq Olsenip pingaartillugit aamma suliniutiginiarpai. Meeraannaanngitsut inuusuttuaranngornerminni aammalu inersimasunngornissaminnut, tamakkua qaangernissaannut suliniutit assigiinngitsorpassuit ingerlasut sakkortusarnissaat taavalu aamma pingaartilluinnagara uaniippoq atuisoq aperissallugu qanoq ikiorneqarusunnersoq. Paneeraq Olsen Naalakkersuisunit ilaasortanngortinnani Inatsisartuni ataatsimiititaliat angisuut marluk akileraartarnermut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq kiisalu meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliaq siulittaasuuffigai. Sverigemi illoqarfiit annersaata tulliani Göteborgimi inissiaqarfiup isaariaata eqqaani qaartoqarmat ikuallattoqalerlunilu ikinnerpaamik inuit sisamat aqqunartiterujussuarput inuppassuillu ajoquserlutik. Inissiaq tallimanik quleriiusoq qaartoqareermat ikuallalermat inuit hundredelikkaat aamma qimagussortinneqarput. Qaartoqarnera maannamut suminngaanneernersoq ilisimaneqanngilaq. Inissiaqarfinnili Annedalimiittuni ullaaq manna tallimat missaanni qaartoqartoq DR.dk allappoq. Där vi misstänker då att någon kan ha placerat Aseruatiternerit pillugit misissueqqaarnerit aallartereerpagut takusagullu aamma paasisagut siulliit tunngavigalugit arlaannik qaartartuliisoqarsimasinnaanera pasitsaapparput. Nalunaartoqaqqaarnammi taama oqaatigineqarmat qaartoqaqqaariarluni ikuallattoqalerpoq maannalu suna qaarsimanersoq paasiniartussanngorparput. Qatserisartut ikiuigasuartartullu amerlaqisut pisup kingorna najuuttut aamma allaaserineqarpoq. Y por lo que vemos, como me decía antes, la calle esta. Spaniap qeqertaaraasa innermik anitsisartullit ilaanni La Palmami qaqqaq innermik sapaatip akunnerani anitsereersorlu illut inissiallu 500 sinneqartut matoorussaapput. Innuttaasullu 6000-inik ikinnerunngitsut qimagussorneqartut AP allappoq. Nunaminertaq 2,3 kvadratkilometerisut annertutigisoq maanna innermik anitsinermi matoorussaareerpoq. Aqquserngillu 18 kilometerinik isorartutigisut maannamut suujunnaareertut oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Angerlarsimaffiit, atuarfiit, oqaluffiit napparsimaveqarfiillu qaqqap anitsisup aamaanik suujunnaarsinneqareerput. Aammali qeqertaaqqami innuttaasut pingajuarterutaanut suliffeqartitsisut banaaninik naatitsiviit suujunnaarsinneqartut nalunaarutigineqarpoq. Meeqqat atuarfiisa atuanngiffeqartarnerisa kulturitsinnut tulluarsarnerunissaat piffissanngorpoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Nivi Heilmann Efraimsen taama oqariartuuteqarluni meeqqat atuarfiini atuanngiffeqartarnerit ullui allanngortikkusullugit oqaluuserisassanut siunnersuuteqarpoq. Meeqqat atuarfimmiit juunip qeqqata missaaniit aggustip naanerata tungaanut aasaanerani atuanngiffeqartarnerat ukiorpassuarni nalinginnaasuuvoq. Tamannali allanngortinniarneqarpoq. Qallunaat ileqqui malikkunnaarlugit ileqqugut malillugit meeqqat atuarfiini atuanngiffiit tulluarsarniarneqarput. Qallunaat Europamiut ukiuni amerlasuuni malinniarlugit ingerlanikuuvugut. Taannalu iluatsippiarneq ajorpoq, pissutigalugu naleqartitagut kinaassuserput aallaavigineq ajoratsigu. Tassa uanga piffissanngorsorivara aallaavigalugu atuarnernik aaqqissuussinnaasagut annikitsukkaarlugit alloriarfigisallattaassagigut. Aasaanerani eqalunniarnerit, kapitilinniarnerit, aavarnerit, umimmanniarnerit allallu pisarput. Taakkulu pineranni meeqqat atuanngiffeqartariaqartut siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Juunip naanerani atuarunnaassapput, aggustillu naalernerani atualeqqillutik. Nivi Heilmann Efraimsenip Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini aasaanerani atuanngiffeqartarnerit kulturitsinnut inooriaatsitsinnullu tulluarsarneqartariaqarsorigamigit siunnersuuteqarpoq. Inuusaaserput kalaaliunerput naleqartitagut malillugit atuarfipput aaqqissuunniarutsigu aallartiffeqartariaqarpugut. Juulimi aggustimilu innuttaasut amerlanerpaartai sulinngiffeqarlutik aalisariarlutillu piniariartartut siunnersuuteqartoq oqarpoq. Aamma nalunngilarput piniartuinnaanngitsut sulisartut angajoqqaat sulinngiffeqartartut amerlasoorujussuusarput juulimi aggustimilu. Meeqqat juunip qeqqata missaani atuanngiffeqaleraangamik angajoqqaat sulisartut meeqqallu amerlasuut angerlarsimaffimmi kisimiittariaqartartut Nivi Heilmann Efraimsenip ilisimavaa. Taava meeraq tassani aamma kisimiittorujussuunnginnissaa tassani aamma isiginiarpara. Nivi Heilmann Efraimsenip siunnersuutaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi akuerineqassappat Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini kulturerput malillugu meeqqat aasaanerani atuanngiffeqartalissapput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi sisamanngornermi tassa septembarip ulluisa 30-ani ataatsimiissaaq. Tassanilu meeqqat atuarfiini aasaanerani atuanngiffeqartarnermut allannguutissatut siunnersuut oqaluuserineqassaaq. Oqaluuserineqartussat katillugit immikkoortut 19-iupput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Illeq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnummullu sammisat pingaarnerit tassaassapput Neriuffiup tallimanngorpat katersuiniartitsinissaa aamma peqqinnissaq pillugu ambassadørissatut ilinniartitsineq. Taassuma saniatigut oqarasuaatit angallattagaanngitsut atorunnaarsikkiartuaarneqalernerat aamma oqaluuserineqarumaarpoq. DMI-miit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.